Ullumikkut aasiit kaffi ataaseq aallartippoq. Ullumikkullu pulaartorissavarput Vivi Lynge Petrussen, tamassa tikilluarit. Qujanaq. Qujanarlu pulaarnissamut piffissaqaravit. Siullermik immaqa Vivi imminut ilisaritikkuit, Vivi kinaava, ullumikkut suleriva? Ja, uanga Vivi Lynge Petrussenimik ateqarpunga. Ukioq manna 60-iliisussaavunga. Qatanngutigiit qulit akornanni akullertut peroriartornikuuvunga. Ullumikkut ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmi pisortat tulliatut inissisimavunga. Tassani aningaasaqarneq, sulisoqarnerlu annertunerusumik sammisaralugu. Yes. Ueqarpunga, pingasunillu meeraqarlunga. Jup. Immaqa ullumikkut sammisassarput sunaanersoq takoqqaalaarutsigu. Inuunitsinni asanninneq tamanit toqqissinarnerpaallunilu pilluarnarnerpaavoq. Qanorluunniit asanninneq ullut tamarluinnaasa pisariaqartittarparput minnerusumik annerusumillu. Meeraanitsinni ilinnialersarparput qanoq asannittariaqassanerluta. Tassami perorsaasitta, asasitta avatangiisittalu asanninnermik ilinniartilersarmatigut. Asanninnerli namminermi minguitsuuvoq, annersitsinertaqanngilaq, kukkunersuisuunngilaq, asanninnerli paasinninneruvoq, kaammattuisuulluni, tapersersuisuulluni, sunullu tamanut toqqississutaalluni. Eqqaamasassattalu ilagaat tamatta immikkut asanneriuseqaratta, tullermut, aapparmut, qanigisanut, avatangiisinullu. Yes, Vivi, ilinnut asanninneq qanoq isumaqarpa? Asanninneq assigiinngitsorpassuarnik isumaqartippara. Siullertut imminut asanissara pingaartittorujussuuara. Uanga imminut asaguma qanoq ittuussusaa akueralugu. Aamma imminut paasillunga. Sooruna taamatut inissisimasunga. Taava allanut, aappannut, qitornannut, annertunerusumik imaluunniit asanninera takutissinnaaneruakku. Taavalu aamma avatangiisinnut ataqqinninnerusinnaallunga. Aamma taamatut naatsumik akisinnaavara. Meeraanitsinni pingaarutilerujussuuvoq toqqammavilerneqarluarnissarput asanninnermik. Ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva taamatut taanna paasilluassallutigu qanoq toqqammaviliilluarnerup pingaaruteqartiginera? Pingaartorujussuuvoq, taannaagami inuunitta sinnerani uagutsinnut ilusiliisartoq. Soorlu assersuutigalugu uanga imminut asassaguma, taava aamma peroriartornera qiviarukku, takusinnaavara asanninnermik annertoorujussuarmik tunineqarsimallunga. Uanga asanninnermik tunineqarsimagama aamma avatangiisinnut asanninnermik tunniussaqarsinnaavunga. Taamaammat soorlu inuusuttuaqqat ullumikkut qiviarukkit, meerartaartortut. Amerlasoorujussuarput, amerlasoorujussuit qujanartumik asanninnermik peqarput, meeqqaminnullu asanninnermik annertoorujussuarmik tunniussaqartarlutik. Kisianni aamma ajoraluartumik ilaqarpugut, asanninnermik immaqa pisimagaluarlutik kisianni peqqinnanngitsumik avatangiiseqarneq pissutigalugu qanoq ilillutik taanna asanninneq peqqinnartumik ingerlateqqeriassanerlugu nalorsartunik. Taamaammat taanna ilisimassallugu pingaartorujussuuvoq imminut siulliulluni qiviarsinnaanissaq, taavalu qanoq ittuunini aallaavigalugu asanissaq. Soorlu aamma immaqa ilaanni nalornisoorsinnaasarpugut ingammik anaana kisimiittuugaanni, immaqaluunniit ataata kisimiittuugaanni, imaluunniit aamma apparikkaluaraniluunniit perorsaanermut nalorsartuussisoqarsinnaasarpoq. Taamatut aamma misigisimagaanni suna pingaaruteqartoq eqqaamassallugu. Tamatigut meeraq salliutinnissaa pisariaqarpoq. Meeqqap pisariaqartitaassuunersoq paasissallugu. Taava ilaatigut aamma immaqa nalorsaleraangatta nalorsarnermiippallaalersoorsinnaasarpugut immitsinnut apeqqusersorpallaalerluta. Taava taamaaligaangatta taanna ipititsisinnaasarpoq meeqqap pisariaqartitaanut takunnissinnaanissamut. Taamaammat Tamatigut meeqqat pisariaqartitaa eqqarsaatigiuarnissaa pisariaqarpoq. Naatsukkullu pisariaqarpoq. Ja, suu. Taava inuusuttuaranngoriartornitsinni aamma misileraanni tikissinnaasarparput assigiinngitsullu. Meeqqamut una qanoq pingaaruteqartigisoq meerarput kukkusimappat soraatsumik naversinnginnissarput imaluunniit asanninnerusumik qisuariartarnissarput qanoq meeqqamut pingaaruteqartigiva illit isumanni? Pingaartorujussuuvoq meeqqap qisuariaatigisartagaasumik aallaaveqarnersoq paasissallugu. Tassa meeqqap sumiinnera. Ullumikkut inissisimaffia aallaavigalugu. Akuerissallugu, ataqqissallugu, taavalu kaammattussallugu, asanninnermillu tunissallugu. Oqaloqatigalugu, paasiniarsaralugu, ullumikkut suna isumakuluutigiviuk, ullumikkut qanoq misigisimavit, ullumikkut qanoq atuarfimmi misigisaqarpit, kammalaatitit qanoq, kammalaatitillu qanoq inuuisi, ila. Tassa meeqqamut soqutiginninnissaq pisariaqartorujussuuvoq. Kisianni atagu ikaarsaalinnginnitsinni apeqqummut filmeraannguamik takusaqalaarallarta. Aajukunnguit takanna. Uuma silannguarpulli aataqqama ullumikkut nuanningaarami. Inuusuttuulluni asanninnaarsuugunarpoq. Soorlu taajumani January about 6 o'clock. Aana soorunami illit aataapeeruma allamut uineqqinnikuunngitsutit. Takuuk inuusukkallarata imatut perorsarneqarpugut. Aapparput aappariinnartussanngorlugu inuunerta sinnera. Taavalu inuunerta sinnera sanileriinnarivittussanngorlugu. Massakkulli takuuk ilissinnguit qaseriarlutik qimariarlutik angutaateeqqat nassaaraajuk. Immaqami qimatassaat ilaat. Untajaakarulussu. Uagut inuunit sinnera aappariinniartugut ilaa. Aa, asannivittukasiussusimi una ilaa. Naa, uanga katitsissagaluarpassi ilaa. Ernutannguara, illit una angutiivaleeraq, inuunit pisinnera aappariumaviuk? Illimmi siivaleeraq. Una saninniittoq ernutannguara inuunit pisinnera aappariumaviuk? Illit siivaleeraq. Una ernutannguara inuunit pisinnera aappariumaviuk ilumoorfigalugu? Qimakkaluariuk. Aana asasannguaq taamaasiornagu. Asanninnermik aana inoqarsiortilaaraluaraanga. Amarsinnaanngorpusi. Takuuk kiisami angutaattaarsimagutit oqarpiarneq ajortunnguaq. Joo. Taanna filmeraannguaq ersersitsivoq assersuutigiinnarlugu uagut anaanakkugut immaqa utoqqaanerulaat qangakkunni aappariittarput tassa aapparti aapparileruni piffissarujussuuvoq imaluunniit taannaannavissuaq aapparisarluni ikku aamma. Takussaasorujussuuvoq taanna. Malugineqarsinnaalluni. Ullumikkullu kisianni inuusuttuarartugut taavalu aammami ullumikkuunngilaq aamma uagut nalitsinnili aappareeriuseq qiviaraanni arnaateerarpannguagut aqqusaaqqaarlugit imaluunniit angutaateerarpannguatit aqqusaaqqaarlugit asanninnermik nassaartoqartarpoq. Massakkut una perorsaaserput qanoq inissisimagami taamatut inissisimasoqartoq illit isumanni? Inuiaqatigiit iluanni ineriartorneq aallaaviusorujussuugami. Soorlu assersuutigalugu 60-ikkunni nunatsinni inooriaaseq allanngoriartaartorujussuunikuuvoq, sulisarpassuit tikeraarnikuupput. Pingaartitat ilaqutariillu iluanni naleqartitat aamma allanngoriartornikuupput. Taamaammat taamani pingaartinneqartut 60-ikkut ingerlaneranni allanngortikkiartuaarneqarput ila. Soorlu immaqa Taamani pingaartitat, ullumikkullu pingaartitat, naleqartitallu assigiinngitsorujussuugamik. Taamaammat aamma qangaanerusoq taamatut inooriaaseqarneq ullumikkullu assigiinngitsunik aappartaartortarnerit nikingapput imaluunniit assigiinngeqqaat. Aamma tassani aallaaviusorujussuussaaq eqqarsartaatikka naapertorlugit. Ila 60-ikkunni ineriartupiloornerup kinguneranik imminut immaqa piffissaqarfigisimanngitsut asanissaminnut, naleqartutut misigisimannissaminnut. Meerartaartornerminni taamatut misigisimallutik ingerlatitseqqiinnartoornikuugamik, taava taassuma kinguneranik imminut nassaarinniarnerminni inunnik assigiinngitsunik naapitsisarput. Una uannut tulluarpa. Taava taamatut ingerlaarnerminni aappari qanoruna. Assigiinngitsunik aappaqaqqaarluni aatsaat eqqissisoqartarpoq. Immaqalu aamma taamanikkut 60-ikkut nalaani nunaqarfinni inuerusaagamik inuit akulereernerminni imminut ilisarisimajunnaarnerup immaqa kingunerani aamma taamaattarsinnaalluni. Suu, ilaa. Ilaatigut. Suu. Tassami ila nunaqarfinni assersuutigiinnarlugu pingaartitat naleqartitat annaaneqarnikuupput illoqarfinnut nutsernerminni, imminut naleqqussarnerujorujussuaq pisariaqarnikuuvoq. Illoqarfissuarmiut nunaqarfimmiullu naapinnerminni aamma akunnerminni qanoq pissuseqassanerlutik nassaarinniaqqaartorujussuunikuuaat. Taavalu taassuma iluani aamma akerartuuttarnerit pisarnikuullutik. Mattumi oqaatigalugu uagut piffissap sivikitsup iluani kalaallit atugartuussutigaqqani aqqusaagaragut amerlaqaat ilaa. Vivi, marlunnik atuakkiornikuuvutit nalliutitaanerup pissaanerani taavalu inuunera akisussaaffiga. Taakku qanoq iliorlutit inoqatinnut tunniusserusunneq taamatut kingulernikuuigullu? Tassa soorlu uanga nammineerlunga tarnikkut timikkullu anniartitaanikuuvunga ukiorparujussuarni. Taavalu pikkorissaasarninni naammattoortarnikuullugit taamatorpiaq inuuneqarsimasunik. Taava takusinnaanngoriarakku aamma inuiaqatigiit iluanni taanna persuttaasarnermut tunngasoq paqumigineqartoq, oqaluuserineqarneq ajortoq. Taavalu eqqartoraangatsigu pikkorissartullu qanoq avitseqatigiinnitsinni qanoq oqiliallannartiginersoq. Taava eqqarsaatiginikuuara imaattoq. Atuakkiarisariaqarlugu, ila, taanna paqumigineqartoq ammaanneqartariaqarmat. Asasanut annersitsinaveersaartuaannartarpugut aamma amerlasoorpassuartigut, ilaatigut oqaasissaqarusukkaluarluta imaluunniit siunnersuutissaqarusukkaluarluta. Imminut tassaniuna sooq taamatut inissisimasoortartugut ilaanni oqaasinngunngitsoorlugit aappatsinnut imaluunniit aamma ilaquttatsinnut. Peqqutaaqataasinnaavoq ima peroriartornitsinni sungiusimannginnatsigu ilumoortumik. Qanoq misiginerput aallaavigalugu isummatsinni anississalluta. Taamaammat ajornakusoortittarparput illuatungerput annersikkusunngikkaluarnermik imaluunniit illuatungerput ilumoorluta oqarfigissagutsigu immaqa aamma ajattorneqalernissamut annilaanganermut peqalersinnaasaratta. Yes. Ullumikkut Ulumaanni sulerissanersoq aamma takoqqaalaarallartigu. Sumiikkaluaruilluunniit ikiortissaqarputit. Ulumaani. Ai. Ulumaani. Aap, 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 aap. Ulumaani suliassaqarputit. Massakkoqqissaaq kammagiit oqaluuserinnipput. Aappaata aappaniit tiguarniarsarisupilussuugaa. Immisulli isumaqaleqqullugu naak isummani eqqortuunngikkaluartut. Immaqalia illit siunnersuiartoruit. Aap, nanakkassuakka. Aappaata qaqasakasiaq unittuutillassuara. Hej! Qasiaq nassiutiinnaruk. Aappi, aajuna. Takkuuk Ulumaat, tummeqqat aaqqinneqavissinnaanngitsut paasitinneqarpunga. Kingullermik kakkatsigippasereeravit pisseqqissinnaavit. Taanna, ajunngilaq. Ulumaat, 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 Ulumaat. Ilumut, ilumut. Atorniaraluartoq. Asumunuk aningaasarsiat atortaraat. Nulianilu marluullutik suleruloorput, tamarmik torpilik aappariiteruluuk. Kaa inunnguinuk taamaat qanoq paasisariaqartoq. Suleruloortut akissarseruloortartut atorniaannarusaartartut. Tammannguaq. Ilumut. Aa, illinnguaq aamma atorniarpoq uannut. Nilusileeriuvunga. Tullianiusuuppat. Ja, uanga ila, nalunngisara aamma ila. Qanittukkut. Tassa sulininni ammatsikkamiuk. Kommunimi ikiortitsisinnaajunnaaqinagami suliffeerutiinnaqaaq. Ilumut ingaasak. Kaa sunami aasiit? Sunami aasiit? Naapuukasipput aasiit takanna aalakoorulorpasileqaaq. Takanna aasiit inuit isaasaqattaarujuuleqaat, anisut isertut, anisut isertut. Angajaarniaannavissoq. Uumma, tamakkunnguinngooq imminnut ikioqatigiittartut, imminnullu akiniaqattaallutik. Assigiinnarpaa, uanga ullumikkut paqqaartortortilerpakkit anisakka tipillutillu mamartut, immaqa taaka aappannguani ila ataasitortippaa. Peqalerpat akiniartinniassagami, assigiinnanngilaa. Taakku tamakku aalakoortorsuanngorlutik, nalliasorsuanngorlutik, nalinginnaasut qaportorsuanngorlutik qoqianngunartaqaat. Imminunnguarmi uku aliikkusersortartut, nammineerniarlit. Kaunarsuarlumi eqqartueqatiginiarlugu pikkunaappoq takkuk. Tusaaviuk, nipilersoruloorpalup takanna, qanoq ilaana apoorpiarpiarpiai. Hey, my name is Kaunatip Nisifuala. I come from Iqaluit people. Sel. Hey, Ulumaanimi ateqarpunga. Takkuk. Inoqatitit isiginiarunnaarlugit imminut qiviarniarit. Inuuneriniinnarsinnaanngilat ingutsineq. Taamaaginnassappat kammannguit qanna annaassavat. Inuit taamaattut nuannarinngilaat. Ingutsiinnarlutit silarsuaaqqat qattornavianngilaq. Uterlutit utoqqatserfigiartorniaruk. Oqarlutillu suliassaqanngikkaluakkannik eqqartuileraluarsimallutit. Kammannguaq utoqqatseruloorpunga. Taama peqqinnavianngilakkit, aamma ingutseqqinnavianngilanga. Ulumigut ikutseruloorama. Ila illimmi una nunarsuaq aaqqissinnaatorusarit. Atorfissaqartitsiguit Ulumaat aalisaq hotmail.com-imut allagit. Yes. Ullumikkut qiviarutta. Inuk ajoraluartumik aamma ileqqoraarput kalaallit kikkorsualersorlutik ingutserusaarnersuaq arlaat qaffappat ingullugu imaluunniit suna meerajuttulersorlutik toqqaannarlu oqarfiginiarata immitsinnut. Sunaana amigaatigigippugut uagut toqqaannaq oqarfiginninnissatsinnut. Imminut qiviarsinnaaneq amigaatigivarput tassani. Akisussaaffimmik tigusisinnaaneq. Uanga qanoq ilioruma, una ajornartorsiutiga qanoq ililluni qaangersinnaavara. Ila taanna amigaatigisaratsigu. Taamaammat qanoruna, ajornannginnerujussuusarput allanik tikkuartuissalluta. Allanik tikkuartuigutta taava immitsinnut qiviarnissarput pinngitsoortissagatsigu. Soorlu assersuutigalugu suliffeqarfiup iluaniluunniit ippigisaq, suliffeqarfiup iluani ippigisaq toqqaannartumik inuttaanut anngunnagu. Suleqatigiit akunnerminni eqqartueqatigiittaqattaalersinnaasarput taamaappoq, taamaappoq. Immaqa ajornartorsiuteeraannguaq angisoorujussuanngortinneqartoorluni. Taavalu immaqa ajorineqartup tusanngitsoorlugu, sunaana ajorineqartoq. Paasinngitsoorlugu aaqqeriarsinnaanagulu. Tassani akisussaaffimmik tigusinnginnermik aallaaveqarpoq. Ila uanga arlaannik ippigisaqaruma, ajorisaqaruma, taava uanga nammineerlunga pisussaaffigivara inuk oqarfigissallugu. Uanga taanna akuerisinnaanerlugu, akuerisinnaannginnerlugulu. Imaluunniit sunaana ajornartorsiutigipput, qanoruna taanna aaqqinniassagipput. Atuakkiavit una aappaa qiviassagani inuunera akisussaaffiga. Tassani qanoq inoqatinnut oqariartorpit? Taassuma imarivaa inuttut pissusilersuutigisartakkatsinni assigiinngitsuusarnerput. Tamatta assigiinngitsunik ilisarnaateqartarpugut, inuit ilaat ammasorujussuusarput, ilaat naalakkiisinnaasarput, ilaat tunuarsimaarnerusarput, ilaat tusarnaartuusinnaasarput imaluunniit tapersersueqqajaanerusinnaasarput. Ilaatigut uagutsinninngaanniit allaanerusut immaqa uparuartoqqajaanerusinnaasarpagut. Unaana sooruna taanna taamaaliortartoq. Sooruna uattut eqqarsanngitsoq. Sooruna uattut suleriaaseqanngitsoq. Taava taamaaligaangatta aamma ingutsinneq pinngorsinnaasarpoq. Ila soorlu immaqa assigiiaamik pissusilersuuteqartartut illersoqatigiillutik. Namminerminninngaanniit allaanerusoq allatut pissusilersortartoq oqaluusereqqajaassinnaallugu. Kisianni tamavitta assigiinngitsuugaluarluta tunniussassaqaratta. Assersuutigalugu pitsaasumik suleqatigissagutta taava pigiinnaanerit assigiinngitsut pigigaangatsigit kivitsisinnaanerput annertunerulertarpoq. Taamaattumik ilisarnaat ataasiinnaavissuaq aallaavigalugu suleqatiginiarsarigutta pigiinnaanerit allat amigaatigisinnaavagut. Tassa taanna annertunerusumik oqariartuutigivaa. Taava taassuma iluani misissuerusukkaanni imminut qiviartoqarsinnaavoq. Uanga qanormi taava pissusilersuutikka avatangiisinninngaanniit isigineqartarpat. Qanormi taava takuneqartarpat. Imminut ilisarsisoqarsinnaagami taanna atuagaq atuarlugu. Yes. Siuligut naleqartitaqarlutik taavalu pingaartitaqarlutik inuupput upperisaqarlutik. Massakkut ullutsinni ersarluttuupput naleqartitagut pingaartitagullu illoqarfinni nunaqarfinni assigiinngitsuupput. Illit isumanni inuk qanoq ittooruna qanoq asanninnermik pingaartitaqartartoq? Assut tamatta asanninnermik pingaartitsivugut. Ilaatigut nalorsaatigiinnartarparput qanoq ililluta immaqa takutissallugu. Aamma tassani soorunami peroriartorneq aallaaviusorujussuusinnaavoq. Qanoq peroriartoratta asanninnermik tunineqarsimavugut, imaluunniit qanoq takutinneqarsimava asanninneq. Assigiinngitsorpassuarnik ila immaqa ilaatigut isumaqarsinnaasarpugut asaneqanngilanga, kisianni qiviarnerinnannguarluunniit aamma asanninnerusinnaavoq, ila soqutiginninneq, malugivakkit, tusaavakkit, takuakkit. Soorlu. Taanna aamma immaqa asanninnertut, inooqqamik asanninnertut paasineqarsinnaavoq. Ullumikkut naartusut immaqalu aamma meeraqaqqammersut perorsaasullu. Taakkununnga inunnut asanninnermik perorsaassappat qanoq oqariartuutissaqarpit? Siullertut imminnut asanissaat pingaaruteqarpoq. Angajoqqaat imminnut naleqartutut misigisimassapput, pingaaruteqartutut meeqqamut misigisimassapput, misigisimasariaqarput. Aammalu nalunngittariaqarpaat meerartik asanninnermik pisariaqartitsisorujussuusut. Taanna aallaavigalugu perorsaanissaq pingaaruteqarpoq. Asanninneq tassaavoq meeqqat pisariaqartitaanik takunnissinnaaneq, maluginnissinnaaneq, tunniussissinnaanerlu. Ullumikkut immaqa inissisimasoqarpoq, massakkoqqissaaq aamma isiginnaartuni. Imminut apeqquseqqasunik naleqanngitsutut, imaluunniit nalilerukkiartortutut misigisimasunik, taakkununnga qanoq tunniussassaqarusuppit oqaatsimik? Naleqartorujussuuvutit, pisariaqartinneqarputit, ataqqineqarputit. Imminut upperissaatit. Yes. Imut. Hak. Aamma illit isiginnaartutit. Eqqaamassavat asanninnerup qimanngisaannarmatit, asanninneq ilinnut ikkuussimavoq qaqugorsuarmut atasussanngorluni. Imminut upperineruniarit, imminut tatigineruniarit, inuuneq nalitooq aamma illit pigivat, naleqassuserput katagaatsuunngilaq, tamatta asanassusermik peqarpugut, inuunerit paaralugu asanninneq nukigalugu inuunermik ingerlatsiniarit aammalu imminut ataqqillillu atajuarniarit. KNR, Nanoq Media suleqatigalugu aallakaatitsisuuvoq.